Tini 5 tarik 5 mas 2022 Brihaspatibar haiya kheba Sangrong salo Omorpur MP ni wngwi tini Tipra Motha tei IPFT CPM yakarwi 30 bagmani borom gwnang MLA Rampada Jamatia tei Tripura Pradesh ni Vice President borom gwnang Patal Kanya Jamatia yakromgwi BJP ni banner romlaikha. Tei chwng oro sawi mankha Tipra Motha ni wngwi yakarkha 85 family ni 296 voter, IPFT ni wngwi yakarkha 73 family ni 237 voter, CPM ni wngwi 24 family ni 74 voter tei oro totally family wngkha 182 family tei 182 family ni bisingo totally 567 voter wngwi tini BJP ni banner romlaikha. Yo naitongdi Chuyakari hasteni khorang mangpili o. Chwng tini tangwi o kokno khwnama, homane Bharatiya Janata Party ni banner o phaisi chwng o kok khwnadi. Alka party o thani khe khwnano? Kubun party o khwna khwnano? Khwnaya. Bo party o khwna? Bharatiya Janata Party. Bharat Borok Bodol o se khwnago kok. Hingke chwng tamo sinai sinai Bharat Borok Bodol bwswk hamari kwplwngni bodol wngkhana, bwswk kwrak bodol wngkhana. O bodolno swbainani bagwi pode pod khlaiwi chokranto phai tongo. Bharat borsoni hamarini yakni chwngno usului tlang rwnani bagwi 30 bosor Congress, 25 bosor Communist ni bumungtwi Tripurani jonojatirokno bonchito khainani bagwi chokranto cholikha. Borokni kok khna khnagwi chwng chini hamari kwmakha. Tabuk Bharatni Pradhan Mantri jotono twiwi Bharat borsoni joto kuna kuna rajyo, jotoni jatno, jotoni rajyono twiwi sabka sath sabka bikas hwnwi phaiphuru chini lamano kebengna bagwi kwbangma rajnoitik party chokranto chalok tongo. Aroni bisingo jonojatini bisingo number one chokranto khainai hwnkhe bo party. Jonojatirokni bisingo Tiprasa wngwi, Tiprasa party wngwi, Tiprasano bunai, Tiprasano koknai, Tiprasano kebengnai swbo? Bo party? Bo party? Motha, Tipra. Hai le? Tamo Bharat borsoni mohan adorsho Modi ni hamari no chwng nawani bachalai tongo. Bo bo rwnani bagwi agogwi tongphuru se twma wngkha Tipra Motha ni bumungtwi tai sakha Tiprasa thansa. Tai sa joto Tiprasa thansa wngwi sanande. Chwng sa saya sala. Hingke ang nirokno swngnai. Tipra Motha o wansa tode tong kwrwi? Mugli sa tode tong kwrwi? Thuruk sa tode tong kwrwi? Chakma sa tode tong kwrwi? Joto tongnam de? Hingke borok je Tiprasa simi thansa hwnmani kwrwi de dalar. Hingke a party no chwng dalar party de hwnwi kwrwi party. Dalar party number one, Tipra Motha dalar party. Sijak hamna? Phaidi, tabuk naini phiyoknai. Taisa Greater Tipraland. Borok twma nai? Nirok Tipraland nainani Tipra Mothani khoroksa leader no swngdi. Bwswktwi Greater Tipraland ho? Greater mane tama? Kotor kuk. Tabo aswksa tongkhe teisa hwnmani kok ta Greater. Hingke Tipra tabo aswk tongmani teisa hwnmani kok. Hingke Tipra ni bwswk jora twi Greater khainai, land mane tamo ha, ha no si phuarnai, hwnma kok ya deba, land mane tamo ha, ha no phuarnai, bwswk twi phuarnai hwnmale Bangladesh. O mukhyamantri ni bisingo jotoni slai chini borok no hamjaknai, chini borok ni bang uansuknai, jati jonojati no mokol tha, tamoni khak ya khlai nai nai, jonojati rok no hamjaknai sabo? Sabo? Biplab Deb, chini mukhyamantri. Nwng naidi je properni boni totra o tamo? Boni totra o tamo? Risa. Haja ya no hai twi maya si. Twtwi mano? Nono ang mungsa swk morong motrong kaisa ni do omo no twi gra de khe twtwi mano sale. Haja ya si twi maya. Age Manik Sarkar risa rwjak khe phot si kohoi rohoro. Hai ble, bole risa sara khe jaga twi thangya. Aswk borom rogo chini hano. Tabok ma silai sinai. Bharatiya Janata Party phaigwi o Tripura no bwswk respect rokha, Tripura bwswk bwswk sinijakha. Age India o thangkha khe Tripura kidhar hai, kahan se, kahan se aaya khe Tripura, Tripura kidhar hai? Hai si. Tripura se siniya. Baksa khe sagwi Myanmar se kya, Bangladesh mein kya hi sing. Tripura se siniya, Delhi ni basi se Tripura siniya. Communist se bo Tripura rajyo se siniya. Wansuknani. Tamni bagwi, hwnmale, chini CBSE pattern no Tripura ni itihas kwrwi. Bo buji baikha? Chwng Tripura board o porego TBSE pattern. TBSE ni under o sudo Tripura ni borok simi no sio. Central board o wngkha khe pura India ni borok sigo. India ni pattern no, CBSE pattern no Tripura ni kono itihas kwrwi. Aboni bagwi no Modi sarkar tabuk chini borok rokni kwdwkma romwi demand khaijak. Kokborok no rashtriyo bhasha ma khainai, ma khainai. Kokborok no 8th schedule o ma tlangnai, ma tlangnai. Khaikha bole dabi. Communist tongphuru communist dabi khaio. Congress tongphuru Congress dabi khaio. দিতে হবে, দিতে হবে, করতে হবে, করতে হবে, কত আন্দোলন, 5 বছর, 10 বছর, 15 বছর, 25 বছর, 30 বছর thangkha. Khale khaikha? Khale khai? Khaijakya. Tini BJP khaimani pore Kokborok no CBSE ma khainai, ma khainai, waisa andolon ma khaikha? আন্দোলন করতে হচ্ছে কি একবার CBSE করতে হবে, করতে হবে বলে? হচ্ছে কি আন্দোলন? নেই। বিনা আন্দোলনে no dabi phaikha tabuk CBSE o Kokborok ma porisinai. Bina andolon, bina demand. Modi aswk kheno bichokkhonota, Modi ni durdorsita. Jonotaro aswk khe bo hamjak, desh ni premi. Bo desh o bahai khe bo unnoti khainai, desh unnoti khainai, kaisa kaisa ni jati ni bikas, jati ni dara no unnoti khainani bagwi Modi ni tamo boni swmai tangjak.